Сотрудники ХакНИИЯЛИ вторую неделю пытаются прийти в себя от потрясения, связанного с увольнением их руководителя. Напомним, заслуженного учёного, профессора, автора нескольких десятков монографий по истории и культуре Хакасии, уважаемого в научных кругах человека, Валентину Тугужекову в начале декабря без объяснения причин уволили с должности директора Хакасского научного исследовательского института. Между тем, письма поддержки продолжают идти как в адрес Валентины Тугужековой, так и в нашу редакцию. Сама доктор исторических наук приходит в себя после нервных потрясений и готовится идти в суд, чтобы восстанавливать справедливость. А коллектив ХакНИИЯЛИ, так внезапно лишённый руководителя, с опасением ждёт нового назначенца. Бывший директор надеется, назначение не будет предвзятое, выбрать дадут самим учёным. В данной ситуации я считаю, что было бы очень объективно, чтобы при правительстве, при главе или при замглавы была создана подобная рабочая группа или конкурсная комиссия, где могли бы люди претендовать на пост директора института. Вот тогда было бы объективно. А на сегодняшнем этапе, когда в одном университете несколько десятков докторов наук, есть достойные люди, которые бы могли вот преемственность соблюдать тех традиций, которые сложились за последние почти 30 лет ХакНИИЯЛИ.